masikat ikasukat ko, bes. Mabalin ka di asikapay laang ti agduty ita arabi Cindy. Apay ngay. Agpa Manila kami ngamin, bes. Kasta ka di? No okay lang kan ka, ah? No saan? Okay lang, mat. Maawatak no nabanok ka. Kabailak pa'y, mat. Siya pa'y lang nga ti agduty ita arabi Ay na, agyaman naklaunay, friend, ah? Awan na nyaman na, friend. Saan mat na dagsan ti trabaho tayo? Puyat na ang ati kalaban. Bayam, bumawi ato kan ka, friend. Saanan? Saan nabalit ag sweldo akmat? Sige, agsubli akon iti station ko. Tama nga no makita nakpay ni boss dito yurwar. Anya ti araramidem dito'y kusina, dyan re anak ko. Di mo ibaga amangan kamanan. Nang rabi tayo matan. Ay, sana nga rin na makaturog nga na. Ada ka dirik-rik na Awan night. Awan pa'y mo nga minti good night ka. Anya? Di pa'y mo nag-good night ni Cindy kanya. Itay pa'y nga urayak ti text na. Ngam aging gay ta ka awan may. Maturog ka hiding. Busy lang ni Cindy iti trabaho na. Diyan nga rin makaturog nga na no awan ti good night na. Saan ka ba katurog no awan ti good night mo kunam? Sige, siya kunti ag good night ken ka. Good night, dyan re anak ka. Maturugan, wan. Mala, maturugan, tado pa'y ti matrabaho inton bigat. Aday ta, makaturog ka matsiguraw, anak ka. Nanang may. Sa balilat tamat. Muna ti anak ta dito'y garden lakay. Tsak mo makita. Kesa dino ko matidado maapapanan na. Ay, ang mga no adala dita. Ay, itayak pa'y abugkaw. Ngam awam mo ti sumungbat. Danag mo. Mapan mo mang kidikitaan. Amangin kit dino sa bali, tinagturungan na. Sa dino ko matidado maapapanan na ngay. Ewan mo bisyo ti anak ta. Saan mo ta naparkada? Ay naa siya kunti madanagan lakay. Pagdanagan mo. At dani ti husto nga edad ti anak ta. 27 na. Kasano nga raw no na-stress kat anyamat ng tinaaramidan na itibagina. Ha? Si kamat. Negatibo nga minti panunot mo. Ay amukon ti ayan ti anak ta bakay. Sa dinaw tinangkitam ken kwa na. Aday ayan ti puon ti mangga. Nakaturaw. Anya? Ipili ng tumot trabaho ka madlaw na puyatan. Ay, kasta unay tidaanag ko. Kunaklakit din no anyamat ng tinaramid na itibagina. Oray kas jay ti anak ta. Nasaya at latamot ti kapanunutan na bakit? Di na maramit ti pampanunutan. Mapanak labiit iti ayan na lakay. Sa doon, di mo disturbuan tapno makain na namin. Naimbag mata nakariing kan anak ko. Anyat orosin na nang. Ay ka alas 4 iti malam Ay naku. Isunod lang mabisina kon. Diyak na puutan na nakaturog ak gayam. Ay okay laang. Nasaya at matkit di tapno makaina na kamay. Ay, di kay pa'y natulungan iti trabaho. Ay okay laang anak ko. Di ka madanagan. Ta saan kami mat nga agungay. Agyaman ak na nang ah. Ala, agtugaw kan tamangan ka pa'y sakbay nga agawid tayaw. Saan kan ariniing itay alas 12, tapno saan ka ama disturbaw, ako na ni Tatang Mau. Anya ti kunam, Cindy? Saan naka-replyan ni John Ray? Wen nga rod best, saan naman lang nga sungsung-batan nagiti awag ko kenkwana. Awan ka di tinagapaan nyo? Day tanga rod best, amang ano nasakit tinakam na Sana kami anak kapag good night idirabi ita diretso matitrabaho. Ay na, day takit din, best. Amangan mo't no impagarup na matan, ang nakalipat ka. Kas kadagiti babay, ang naglabas iti biyag na. Sa anak matakas kadagiti ex na.
Uray kas ano, napudno akmat friend. Kadwaan naktuman kit di ang mapan iti ayanda, tapno makapagsarita kami. Agina nakakit din. Siya akong timapan iti ayanda. Kasano, no kagura nakgayam. Agina naka, tapno addamanen pamigsam nga agtrabaho intun malam. Di ka madanagan, ta ipalawag ko ti amin ken kwa na, bes. Sino tao bawawag aya dyan ri anak ko? Itay pay dayta ah. Ni Cindy, nanang. Ay nawaw, tinobiyang matgayam. Apay adi mo sungbatan. Bayan nyo ka di. Di mo ibaga kaguram ni Sinday. Pinagururay na kidirabi eh. Bayak mat ata iso ti aguray iti text ko. Iso ti aguray iti awan. Ay sungbatam kit din. Amangan no adalaang makagapo no apay asaan ang nag-text ka. Amumot nga da trabaho na. Uray no bisay. Nag-text ko malatamot ah. Manulang mo jay manu a minutos ngay. Maawatan ka anak ko. Ngam kumama ni Cindy iti gundaway na ngagpalawag. Saan mat ngamin amabalin nga inoras nga agtitext latan ka. Update lang mat ti kasapulan nanang. Diyak mo imbaga ang masapul nga inoras nga agtext kanya. Di na ngamin maawatan ka nanang. Anya ti masapul maura kail. Adda ka din ni John Ray, tata. Ay, ada nang ibaw nakbiait. Ay, ada masapul mo ken kuan ah. Adala ko manapatid nga ibagakken kwa na, tata. Ay, agkapi kapay nga raw basang. Urayam. Ang mga no agawid din tayo jay. Ay, tata, madamag ko man. Awan ka di tinadakdakamat na kada kayo? Ah, kas kumaitian niya. Saan da ngamin nga okay tigayam ko anobya na, tata? Ay, wan. Saan nga ron nakaturog, hindi na binsan arabi ay. Saan ka nung ngamin anak good night ni Cindy kan Juana? Anya? Ay, nano nakita mlati lang na. Ang maawatak mat ni John Ray, tata. Napadas na ngamin ng timaloko. Isu siguro akas ta. Ay, uwan nga ron. Siguro ako na trauma ako nada. Anya ti masapul mo Raquel? Okay ka laan ka di, John Ray? Di mon saludsudin. Si kakit di mat. Agingga ka di ita, kat nasakit tinaka mo itigayom ko. Ti kunam kanya ket nasayat ataw ni Cindy agayem mo. Kaslasaan mo? Ag-text lang siguro. No kaano akay kayat na. Huh? Saan apod no dayta? Nasaya at atao ni Cindy. Saan akas kadagiti daddo maababae dita? Di nakman ululbudan. Sa anak ng ubing. Sa anak nga agul-ulbod. Pudno ti ibagbaga. Kastoy ngamin, John Ray. Diretso ti duty ni Cindy. Isu asaan ang nakapag-text ka. Isu ti panag-duty na iti day di Arabi Tanag pa Manila Kasta ya? Day ti pudno. Isu ano siyak ti sika. Replyam ti gayam ko. Di ka madanagan. Siyak to mismo ti mangibagakan ka. No adda kalukwan nga aramidan na. Sinong batam ti awag ko? Kumusta kan? Nasayat mat. Sika ngay. Kumusta ka matan? Nasaya at mat. Pasensya kan no sa anak kapag good night kan ka idi. Amo ka na sakit tinakam mo kanya. Maawata kong Cindy. Pasensya no bimalasak. May salang ti may bagakkan ka. No adaman dagiti aldaw sa anak ang makapag-text. Di ka madanagan ta saan ka nga isukat. Talaga laang abisyak iti trabaho. Adaman kidawakan ka. No, okay lang Mabalin ka din nga ag-update ka no busy ka. Tapno amaw. O sige. Inton sumaro no. Sigurad wag anak kapag good night akkan ka. Sakbay nga agtrabaho ak. Tapno saan ka mapuyatan. Pasensya ka na. No overthinker da ito'y nobyaw. Amok nga da trabaho. Diyak nga rod malapdan tag panunot iti dakas. No kasta nga awan ti update mo. Okay laang. Valid mo ti kasta marikrik nam. Aglalo pa ita panawan.
Ado dagiti saan ama kontento iti maysa. Di ka disinday, ti kinasaritam dyan re anak kaw. Ay, wala nang. Sana magaya manalipatan. Busy la ka no. Kunak tumangamin kan ka anak kaw. Win nga raw. Ay, no din nga kumakada kayo. Di saan kami kumaanagapa. Ay, tinapatigay ta akit nasaya at kayo ni tinobiam. Wala nang. May salayang ti sigurado kita. Ha? Ni Cindy ti babaya kaya't kung ikalay sa. Ay, kaagawa ang nga rudmatan ti agurnong anak kaw. Ay, naman ay, di mangmangag ko akalay sa pagsarsaritaan yung agin ah. Ay, to'y anak mahulyaw. Ikalay sana kanun ni Sinday. Ah! Wala, awan dakis na bakay. Kumusta ngay? Nakapagsarita kayo ka din kini John Ray? Wan, sinong batan na matantiyawag ko kankwana? Nasaya at matngarod no kastabes. Anusam ni John Ray. Talaga siguro piman nga adda trauma na. Iso akasta. Saan ka laang anak good night? Saanin anak katurog? Maawatak matinobyok, friend. OA siguro, no, para kadagiti daduma. Ngam, adamat piman ngamin makagapo. Win itapanawan, adu dagiti saan ama kontento. Impagarup na siguro mat nga insukat mon. Kastangarot ti ko na anak kanyat, bes. Kat inton sumaruno, agapdate ka ngamin kankwana. Tapno saan mat akom konformity pampanunutan na, friend. No kasta abisi ka, ipakaamom kankwana. Anya laang mat ngay di may sa minuto, bes. Wen, bes. Kastantun ti aramidag. Narigatan. Amangan no addamanan saan ama katurog no awan ti good night na. Den sulakay, naibos nga minan ti impaw it mo idi napalabas a bulan. Kanya, nagbiit pa na naibos. Ha? Kung amin, pinagbayad mi iti ospital, idi nagsakit ti anak ta. Sa maysa, nangina ti magatgatang italakay. Awan mat nga rod kwarta, ta sa anak mat ama kapagtrabaho. Kaya tati parekot ka. Di mo amo ti mangi budget. Awan lang araw din trabaho. Gastador ka ba'y. Kaya't ko kumamit ti agtrabaho, tapno makatulong akin ka. Ay kat agaplay ka ngaminan na. Tapno saan lang nga agurura iti maipaw-paw eter aramidam. Awan mat nga rod mga sikaso kadagiti ubeng lakay. Adda ni tatang, ngambisi mat iti bangkag na. Agado ti rason mo. Nagipaw itak to. Inton sumaron na bulan. Angam ni nanang ti pangipaw itak. Ilistan dagiti masapsapol yaw. Taninanang ti mangi budget iti ipaw it ko. Di mo tumot amo ti mangi budget mo. Densyo, mabit lang ang lakay. Ay, jakpay na ibaga dagiti kayat ko nga ibaga. Ngam indap na mutang. Naimbag abigat mo, Marisalay. Ay, kastamot kan ka, Mari Almira. Mayati isa mo ita. Ay, siyempre, Adamanin impaw iti anak ko, gagtrabaho iti abroad. Mapan ko alaan iton madamdama. Ni Densyo ka day, Maray. Wan, Maray. Isulaang mati anak ko, gagtrabaho iti abroad. Abay ngay, asikat ti pangipawitan na, Maray. Kat adamot ni Carmen nga asawa na. Ay karumbang laang atas siyak ti inana. Anya? Sa maysa, saan nga amo ni Carmen ti agtipid? Iso asyaklatan ti mangi budget iti ipaw-paw ti anak kaw. Adaya mo't kas nagpakulay ka mo't iti book, Mari Almira. Wana, tapno saan tayo ba't nga agrup-rup abakay? Ay nawaw, daytan siya magtinangusaram iti kwarta nga impaw iti anak mau. Kinasayak laang, Maray. Kitain amaray. Amangan no di mo mapuputan kat maibos mau. No bilang man, saan abali at akwarta ti anak ko ti ginastos ko? Saan akwarta ti manugang ka? Anya? Agpulos ka kitday, Maray.
Sa dino ti papananta, Maray. Ilibre ka, Marisalay. Ibagam laang no sa dino ti kayat mo apanganan tamapanta. Ay saan, Maray? Imbes nga ilibre nak, itad mo kit da iti manugang mo. Tapno isupay ngay gatang da iti masapsapul da. Oh, adda kay magaya man tatang. Agtugaw kayo Hagyaman na ka nakaw. Anya nga minenti ko na mga ibagam. Kaya't ko kumati ang trabaho tatang. Tapno addamat bukod ko akwarta Apay ka ba alam? Wen tatang. Kaya't ko ti agaplay. Tapno mausar ko kumamat ti lisensya Kinukas ta ti planaw, suportaran ka nakaw. No kasta, mayat kayo amang bantay kadagiti ubeng tatang. Malaw na, tapno makapagtrabaho ka. Hey, agdir-diretso, mga minti ipaw-paw it nilakay mo iti katuganga manakaw. No isumat piman ti kayat na, ay kat anyangay nga rood tatang. Diyak kayat ti makiap-apa, para laang iti dayta a kwarta. Saan ka batan nga nagpauet din siyo anak kaw? Apay nga ay. Agawid ako, nanang. Nalpas ayat ti kontratam. Talpasan, katya kon kaya tiyag trabaho dito, nanang. Ay nawaw, nagpartak mo si ka. 2 taon lang mati kontratak, nanang. Diya kon irinyaw. Kasano nga ruday ta? Kailiw ko nga roden ng itubing. Ay di ka kumagdardarasudos anak ko. Panunutan pa'y ana imbag, sakbay nga desisyon ka. Kasla di kay mo naragsak no agawid ako. Ay, saan ba ang tanakaw? Siyempre, naragsak tamat Narabiyang ka, Mait Carmine. Nag-overtime kami ngamin tatang. Sana bale, mabayadan mo ti overtime ni. Dagiti ubing ay tatang. Nakaturog dan, nabanog na ngabin ang nagay-ayam. Nanganda ka din tatang. Pinakan ko, sakbaya naturog da. Ay, huwag gayam. Puno ka di tinadamag ka. Agawid ka numutan ni Dinsyong asawam. Wen tatang, nag-text nga rod itay. Agawid tapno padasin na ti mga awir kadagiti ubing. Planom sa ti bumalas anak ka. Sa anak a bumalis tatang. Ikaklaan iti pagnakman na tapno saan nga agruam. Kumusta kayo, nanang? Long time no see. Nagdiretso ka man dito'y balay anak kaw. Ti asawam nga ay. Awam man lati ko na sumabat ti airport. Ada ka nung aming trabaho na. Nukasta. Agtrabaho gaya may. Apay, diyo mo? Kamamok laang. Kaano pa'y? Awam mga minadamdamag kaw. Kano, 2 bulan sa. Nagawid mo't gaya manid in siyaw, Mari Almira. Wan maray. Kasla malidlid ay kamot, Maray. Wan nga maray. May kawat ang magayam no awanan ti may pauit a kwarta. Apay, naibos ka dahin ti kwarta nga impaw it ni Densyo iday, Maray. Naibos nga rudan maray. Kasano no sa pulon ni Densyo dagiti impaw-paw it na ka, Maray. Saan mo't siguro? Adamot ang trabaho ni Carmen. Isumot ang ti akaw. Nanang, ala akong ti kwarta kada kayo Kasapulak ngamin. Awanan na. Anya, kasanong awanan? Kat sobra mo ti pawpawit ko kada kayo. Kunayo, iduldulin nyo ti sobra. Naibusan na, tanay budget mo't nga rod amen. Ay, unay kayo mo nanang. Intal-talag ko pa ti sweldo kada kayo. Ibagayo ang naibusahin. Nangus-usaran nyo No imbagak naibusan. Awanan ti ado asao.
Di mo urayan asyak ti makapungtot kang ka kunakday. Kasapulak nga ron ti kwarta tawan trabaho. Ay kadumawat kay di asawa ma. Adamat trabaho na. Kalpasan ti inaramid ko. Awa na, sigurado nga da sakit tinakam na dayjay kanyak. Na. Naalam ka di ti kwarta kininanang mo, Densyo? Awan nga ron bakit? Ay nawaw, nangip-ipanan na, kat isumat ti mga ala iti pawit mo. Awan to pa'y maiggamak aswildong. Dayta nga ron. Dayta ti kamalik a pagbabawyak. Kasano? Awan nga min ti panagtalak mo kanyak. Ti kunam siguro kat mayat ti biyag ko idi awan ka. Di mo ammo dagiti rigat ko. Sa maysa, ninanang mo mag ti kalaban ko. Nasaan ko siguro nga impawit amin ka ni nanang. Ang mga ano, dapat na ipundar ta. Ay, pasensya ka na ba kayo? Dinak man arakupan, napudot. Pakawanan na ka din. Saan na mauli? Alawanan, uston ti adwa drama. Ayabam kit din dagiti ubing tamangan tayo. Kumusta kayo ni ti asawa, Carmine? Ay natatang, agparikutan, taginastos ti katugangak ti kwartang impaw-paw itna. Anya? Pasol matlaang ni Densyo saan nak ngamin atalken no may papan iti kwarta. Saan lang aday tatatang, no siyak ti dumawat ide, nagadu asa una kanya. Unay mo dayta akatuga nga mon. Taginastos na gayam ti di na kwarta. Un nga rod tatang, Ay na. may samot dayta akatugangak. Sang kaibagana nga agtipid, ngem di namat gayam kabailan nga i-apply iti biyag na. Ay, dayta ket tirigat na anak kaw. No nagtalag kumaday ta Densyo kanya, di adda kumama ti pakakitaan na iti nagbambanugan na ita. Adan samot sa inyo ang nagkinaawatan kini Densyo, Mari Almira. Ay, awan garud mare. Sapsapulan na ti kwarta na. Isu nga minan ti mga aw-awen kadagiti anak da. Isu asaan ang makapagtrabaho. Ay, katitad mo nga minan ating padulin na kan ka, Maray. Ay, naday tangarod ti parikot mare. Nagastos ko ang dagiti inpaw-pawit na kwarta. Ay, unay kan, Maray. Siyang kaibagam agastadura ti manugang mo. Di na mo ti agbajay. Ngam kasla na lablabas ka mo gayam ngam isaw, Maray. Na, apay akas ta ti panagsasaaw maray. Amo, Mari Almira, agpada kayo kondensyaw. Adda tinagkamalyan nyo adwa. Anya kumangay, kat kwarta mat ni Densyo dayjay. Kamali ni densyaw. Tasika tinangipawpawitan na iti sweldo na. Kat adamot piman ni bakit na. Sika maot, imbes nga idulain, ginastos mo kidde. Ni Carmen amanugang mo ti biktima iti kinadarasudos a desisyon niya nga gina. Ay, pasensya ka, Densyo. Pasensya ka, no ginastos ko ti kwarta yung nga agasawa. Nalpasan nanang. Saan na may subli pa. Sapay la ko mata mapakawan nakpay anak ko. Napakawan kayo. Tauray siya, katadamot kang malik. Ni Carmen nga asawak ti biktima dito'y nanang. Isa, numabalin. Dumawat kayo mo't iti pamakawan kan kwa na. Ni, may kayumat gayam nanang. Ay, imayak, takayat ko ti dumawat iti pamakawan ken ka, Carmen. Pasensya ka, no nagbalin ka a biktima kadagiti dinadarasudos a desisyon may. Si katirumbang anangigam iti kwartayo nga agasawa, saan asyak? Ha? Nagbalinak ama nagimbubukod. Sapay la kumata mapakawan nakpay. Ikarik nga agbalba. Kinunak nga aglaba ka. Aldawan, ngam aging gaita, di ka pala nakalaba. Anyang itar aramidam. Badamdaman to ka di. Bumangon ka ditan aldawan ko na na eh. Apay manin na ya. Ada ka di manin nakabadtripan nyo. Iso asyak manin ti pagpupudutan nyo. Numakapasuron mo't ita. Makapasurunti.
Adda lalaki anang dungpar kanya, kabayatan ti panagnak nga agturong ijay talipapa. Hay, nakalaslas to. Ay, di ka kumamakyat apa, mami, ha? Amuyo mat asaan tayo ataga dito, eh. Nakababayin ka ni Uncle George. Si kaman mat ti dungparan da no di ka makaungat. Sakit ibaga na pa'y laeng adina ing gagara. Amang ano talaga di na yung gagara, mami. Ha? Ano ti pagsarsaritaan niyo dumpar-dumpar? Ronnie, sunya. Asino ti nang dumpar ken asino ti nakadumpar? Ada ka no lalaki anang dungpar ka ni mami. Kabayatan ti ipapan na iji tali pa, Uncle. Ah, ay kunakman no logan ti dakdakamaton niyo nakadumpar. Di nantumat nga mingkit kitaan ti pagpagnaan na. Panagkunak ket inggagara na tinangdungpar kanya. Basitak siguro iti panagkita na. Nasisimpot na giti tao dito ay ading ko. No sino man day ta lalaki? Panagkunakit, di na yung gagara ti panangdumpar na kan ka. Amam mo amin at tao dito ay. Mami, inton maminsan na makitam da dya tao. Agsuri ka kin ko na, ha? Anya? Tasyak mayan ti agsore? Ay saan? Nagswerten ngay no siyak pa'y ti agsore. Ha? Naglaingan ngay. Gusto rin tanadin ko. Kaya hindi nagluto. Tumabisina ko. Hi, miss. Hello? Siyak gayam ni Ronnie. Ay, kwa, syakmat ni Laika. Mabalinti makipagayam kan ka? Katuwan Angam, aguray ka. Saan ka ataga dito? Saan ka di? Itakalaan ngamin ang makita. Well, nagbakasyon kami lang ka ni mami itayan da Uncle George. Kasta ka di? Imbag man, takinayat yun tinagbakasyon dito, ikat nakaborboring. Wen nga rad. Ang amita, sana ko na maboring. Tanam amukan, Laika. Anya? Naangaw ka gayam, Ronnie. Pudno ti bagbaga. Sige panawan ka pa'y dito eh. Amangan nga minobirbirukan ako ni Tatang. Ay, sige. Ay, inton maminsan. Ipasyar naktuman mo dito yung lugar yo. Katuan dahi talagayam. O sige, panawan ka pa'y dito eh. Sige. Ado pa iti arak. Ag-order ka lang aging gat kay kayat mo. Ay, katwa na. Mayat mat kititikas tayo pa naginom ta, pare. Sagpaminsan. Wala, pare. Occasionally ako nada. Wen! Pare, madamag ko lang. Ti babaya na sabat ko idinaminsan nga aldaw. Apay? Kanasino da dya babay? Panagkunakit dayo da dya dito lugar dayo kahit. Ita lang amin na makita ti rupa na. Nagpintas. Iso na lang ta nalukmag. Ang talaga napintas pare. Nasuplada. Kastaya, pare lando. Uwan pare. Jak mo't inggagara ti pan nakadungpar ko kan na. Gamay na, pirmi ka tiungot na kanya kon. Tumukno sa dilangit, tigura na si ka. Ha? Ay, agure ka. Ninsamit sunya ka bagis ko tinakda ka matem. Agung ungot kita si magpati, hindi na minsan ngal daw. At da ka no lalaki, at dimbong parken ko na kabayata na magmagna mapanidye talipapa. Kabagis mo ko na pare. Wan, apay nalipata mo na yan ni Sonya. Amangan mo di mo lang nailasin, talimok magnamin. Ay nawaw. Ay, ni Sonya ayang agpay suday jay paray. Wan, kinapudno na kit balo mo tanday jay kabsat ko. Ag 2 taon mo tayo manipod na tayo asawa na. Sana ya kurso na dami din ni Sonya. Ha? Kaya't mo ka di tayo rito ka. Ay nawaw. Apay, di mo kayat. Kwa, pare George. Nasing pwede kabsat ko. Kun may sa, agpada kayo na balaw. Ay, nawaw. Ni bagam no, kaya't mo tayo bagakon. Ha? Ay, sika talaga pare George. Tila malablabid mo. Sika. Saan nga minan nakabailan ni pare George ti agawid? Ta nalaos ti barlek na. Iso nga intulod kon. Adda siguro dakas apanggap mo anya. Iso abinartek mo ti kapsat ko. Ay nawaw. Mala,
Iyunag mo kat ipaidam iti sofa. Kalpasan na rumarkan. Dayta, naipaida kong tikabsat mo. Kapay pa nilanda. Sunya, itim plam iti kapay nilanda ta pagkapyampay mati kong pare sakbay nga gawin. Anya? Ako pare, saan ida iton balay nga kapiak. Saan? Kapiak ko na. Saan? Inton maminsan ton. Sige, inako. Manong George. Amom ka di ati lalaki anang itulod kan ka iti kalman dito'y balay. Kat iso ti bagbagak anang dongpar kanya. Kabayatan ti panagnak nga agturong ijay talipapa. Muwan, di pare lang do. Nasingpet na dya tao niya. Inanak ko iti bunyag ti putot na. Balo mo't tanday dyan. Parehas kayo. O kat, apay akasta ti isang mo manong. Kaslada kayat mo asawa na. Ang mga no, kaya't mo ti sutor. Ay pakpakawan manong George. Awan oras ko kadagiti kakastabanag. Kan may sa, jak kayat ti mamartok. No way. Ay, sa paminsan lang nga uminom iti arak ni pare Lando. Ay oray pay, jakon kayat ti makiasawa manong. Aha! Kuno na bladay ta ka bagis. Amom ka day, nga day magbaga na may papankan ka. Ha? Anya day tama nung. Oo, makita. Interesado ka. Ay na, di ka nagpalpalikaw pay. Ibagamkit din no anya day ta. Kurso na nakakanumay. Day tatimbaga na kanya kini agsasyat kami. Ay, adaday mapo. Ay nawaw, di kag sasawit ikas ta kabagis. Ang mga nuinto nagangay andan tumutin mangitultulod kan ka. So di no tinagkapuam like ha, ken asino ti kaduam. Ha? Tatang? Sa di no tinagkapuam kunak. Ako, tatang. Nagapo kami ijay plaza. Impasyar ko ni Ronnie. Ronnie, iso ti amak. Agmanwak, tata. Kasya na ka ti Diyos, baro. Kasla itakala makita. Taga-ano ka ngay met, baro. Nakabakasyon kami lang iti inak dito, tata. Ijay kami ayan Uncle George nga agnanaad. No kasta ni Sonya tinanang mo. Juan, siyak nga ron. Apay, ada ka di parikot. Ako awan met. Damdamagak lang. Kat asino mat day to'y kadwam, Ronnie. Nilay ka, mami. Anak ni Tata Lando. Agmano ak, auntie. Ha? Mami, sumungpat kay tinasayat, ha? Tinak ibabain. Ay, kwan. Kaasyan na ka ti Diyos, balasan ko. Noawanan papanan nyo, agawitan. Adupay ti matrabaho iji balay. Bayam ka dilat na nagiti ubing, Sonya. Na, takinid dayan nakiti. Nataermat gayam nilanda. Agawid ta nga ro din, mami. Inton maminsan tumanan. Saka magpasyar ka nilay ka. Na, apay ngay akas na matandarik na. Ay, saan ang mapalinday ko? Shh! Mami! Ay, ewan. Agawitan. Ala, umay kan, Ronnie. Apay nga ta nakalaglag ang tirik na. Tungkol makitak ni Sonya. Estos, agayatak sa manin na. Ay na. Oh, apay akas na ulit ti panagisem yo, tatang. Ay, agis-isip kaya. Ay, umay ka kiting. Agawid tamatin, anak ko. Tatang, Aday baga amlay ka. si kansamot ka day baga na kanyak, tatang. Ay nawaw, kanya kumat ibaga kaawan. Uy, in love samot to ni tatang ko. Ay nawaw, agtal na ka man dita. Tila madmadlaw mo. Pugtok na niya ti aday ti panunot yo, tatang. Ha? Ni Auntie Sonya niya. Ay, shh! Sardingan naklay ka. Hindi ka palagtal na dita, pay-pay suwa kun na eh. Ni tatang nga talaga. Amuyo, no ni Auntie Sonya ti agbalin amay kadwa nga inak.
Umanugot ang adagos, tatang. Makapasak nga ta. Dahil tijak masungbatan, tatang. Depende siguro dahi tayo ti diskartiyo. Nandiyan nga tati kasayaatan nga aramidag ay anak ka. Regaluam iti sabong kan chocolate, tatang. Oh, saan nga uso na ita? Tila isursurum mo't. Masigurado ka magustuhan na kanyan ti Sonya, tatang. Basta tong palam dagiti ibagakkan ka. Ay nawaw, bakit kan lalakay kami? Pang teenager la dagita nga isursurum anak ko. Da kayo ti makam mo, tatang. Ibagbagak lang matno niya ti aramidan niyo. Ngam no saan niyo akayat, okay lang. Ay Sonya, sa dino iti papanam. Ha? Ay, kuha Lando. Mapanak ijay tali papa. Ay, itulog ka. Total awan ba't papanak. Ha? Ay, kuha. Saan Lando? Nakababain mat kan. Kahit asawan agkuyog tan. Papanak ba't lagi tali papa. Iso lumugan kan kanyak. Ay, dito'y tricycle ko gayam. No kasta, adamot mapan mo gatangan ijay. Wan, ada. Iso lumugan kan. Agkuyog tan na mapanijay. Ay, yahu. Gundaway kung dahito yung makikuyog kan kwa na. Bayampay lang tayo agur-ure apasahiro si Jilay. Makauray na ijay. Ay na. Ay, masapo lang makaiskorat pa'y kaniso niya. Oh, Lando. Napauli magkamatan. Ay, kwa. Ay, wen gayam Lando. Pasensya kan ididamot ta tinagkita. Ti amok ngamin idi kat talaga nga ingagaram tinang dumpar kanya. Ay, dayjay. Awanan dayjay, Sonya. Nalpasan iso lipatan mo. Agyaman Lando. Sakit dia ti dumawat iti pasensyakan ka. Ay na, nakapinpintas at talaga ni Sonya. Apay nga tamaragrag sa kanak tunggal makitkitak. Ay na, nakalaglag ang tiriknak kan kwa na. Awanin kanyak dayjay Lando. Ay na. Agayatak samatan kinilando. Apay ngay akas dumatan tiriknak kan kwa na. Diyak matan malapdan. Kasla kayat ko pa'y kitin nga arakupan. Husto ti kinuna ti kabsat ko. Talaga na singpat ni Lando. Sonya, lipatan tanday jay. Umay ka kidin lumugan kan. Intan iji tali papa. Mubilang tagaram ni parilandukan ka. Damat lanam naman Sonya. Ha? Ay, kumano. Diyak ka mo Saan mat nga aram kanya ka? Kan may sa amangan no di na kayat dayjay. Ngamin, nakalukluk magak mateng. Imbaga ng tupay di akursunada na ka. Nang runay di na amuan na balukan. Kras nakakano idi. Nga magpada kay butang nga na asawa na iding. Anya? Anya pa'y ngay timbagbaga na kan kamay papan kanyak manong Diyos. Makitan. Kaya't mo butla mamuan. Ay, kuna na pa'y nga oray na lukmag ka. Kahit napintas kalata. Uray ka noon, nalukmag ka tabay bagay kan katikas tabagim. Ay nawaw, pudno ka di dagita nga ibagbaga manong. Unirod! Anya kumaga pa, nga gulbudakin ka. Iso ano arman na ka ni Parlando. Sumbata managos Nasimpad na dyan. Iso nga awan to, ti pagbabaw ya, mading ko. Ando ti sumungan. Ani George! Yo! Umayak man! Awan ni Manong George, nasa paarin mo itay bigat. Ang dumanon ka Ay na, no armanak nilando ita. Sumpata ko na adakos. Kwa, kinapudno na. Sana ni pare George ti kagara. No di kat si kaso niya. Ha? Siya ko namlando? Uwan, Apa ya siya? numanugot ka ay na, armang kan. Sabong kan chocolate para kan ka. Ay nawaw. Pudno ka di dagita nga ibagbagam, Lando. Uwan. Adda ka dinamdamak. Kwa, kinapudno na. Adda kayat ko nga aklunan kan ka, Lando. Anya day tason niya.
Ay, kuha. Adamatan marikrik para kan ka. Lukas ta. Ayatin nakmait. Kaslakas tanalan do. Ay, nawaw. Di kan to agbabawi asyak tinayat mo sunya. Ikarik, ayatan ka iti sub-subrapay, ngem ti panagayat ko iti bagig. Araminak ti amin akabailak, tapno magustuhan nak ti anak mo. Kasta akmat iti anak mo, Lando. Ang kasanuta ngay nga ibaga kadag iti anak na ti may papan kadata. Lusyak kat awan pare ko ti anak ko. Nasingpet nilay ka, iso nga amok ang maawatan na. Sa bagay, uray ni Ronnie nga anak ko. Man nakaawat mo't day nga ubing. Iso amamati ak amaawatan nakmat. Ay no, I love you, Sonya. I love you too, Lando.